Раҫҫей театр ӳнерӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене Мускаври Аслӑ театрта «Ылтӑн маска» премипе чысларӗҫ. Сумлӑ парнене кӑҫал 12 пултаруллӑ режиссера тата артиста панӑ. Вӗсен шутӗнче СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина. Ӑна ӗҫтешсемпе пӗрле паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Верук аппа – чӑвашсен халӑх амӑшӗ, юратнӑ артисчӗ. «Ылтӑн маска» театр ӗҫченӗшӗн чи хаклӑ наградӑсенчен пӗри. Вера Кузьмина тӑван театр йӑли-йӗркине упраканӗ. Унӑн кун-ҫулӗнче калама ҫук тарӑн йӗр хӑваракан артист. «Ылтӑн маска» Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иккӗмӗш. 3 ҫул каялла ӑна театрӑн тӗп режиссерӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев тивӗҫнӗччӗ. Шутсӑр савӑнатӑп. Питӗ чаплӑ пулса иртрӗ Мускавра. Алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хаваслӑ самант. Малтан тав турӑм ӗнтӗ, Калягина тав турӑм, вӑл юнашарах ларатчӗ. Вӑл пырса ал тытрӗ. Покровский мана саламларӗ. Ну, хам вӗреннӗ ГИТИСа тав турӑм мана артист пулма вӗрентсе кӑларнӑшӑн. Ну, хамӑр театра, Яковлева тав турӑм мана ҫак 95-е ҫитсен те сценӑсене кӑларнӑшӑн. Сӑмах каларӑм та темскер ҫитмен пек туйӑнчӗ. Вара Тилле юррисем шӑрантартӑм. Чӑвашла ӗнтӗ. Вера Кузьминична 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылять. Куракансем ӑна спектакльсенче чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланипе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вера Кузьмина кинора ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче 100 ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Вӑл пирӗн тӗлӗнмелле юратнӑ актриса, вӑл пирӗн тӗлӗнмелле аксакал. Эпир мӗнле калас, вӑл 95 пултарать пулсассӑн та эпир 100 ҫул пӗлетпӗр тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн анне те, вӑл пирӗн кукамай та, вӑл пирӗн вӗрентсе пыракан та. Ку вӑл питӗ пысӑк чыс, театршӑн кӑна мар вӑл, республикӑшӑн питӗ пысӑк чыс. Ҫавӑнпа та Вера Кузьминичнӑна яланах тивӗҫ пулнӑ. Тивӗҫ те. Эпир уншӑн питӗ-питӗ савӑнатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев.